Qaiduhu kitab wa kitabuhu, al-ilmu saidun, wa qaiduhu kitabatuhu. Ilmu itu adalah ibarat hewan yang gesit. Wa qaiduhu, maka kita cancang, kita ikat dengan kita catat. Wa qaiduhu kitabatuh. Ikat buruan kita ilmu tadi itu dengan apa? Mencatat ilmu, catat. Maka selama nèka kaulâ bân panjhennengngan ghellem tafaqquh, ghellem belajar, mau belajar, maka selama itu pula kita menjadi orang yang alim. Sebelum jadi pemimpin, qabla an tusawwadu, qabla an tar'asu. Sebelum engkau menjadi ra'sun, kepala. Dimulai kepala, kepala mèdheng, ya mèdheng kabbhi. Hah? Kepala rumah tangga, ya la kepala aja, ya la. Kepala desa, kepala negara, kepala sekolah. La cèthagghâ mèdheng, ya mèdheng kabbhi. Cèthagghâ budhu, ya budhu. Ghellem sampèyan mimpin bi' rèng budhu? Hah? Maka, ayo belajar terus, belajar, belajar. Dhâddhi, mon la kaulâ bi' sampèyan nèka tarkut ta'allum, wa dhanna anni qad istaghna, dan merasa cukup, meninggalkan ilmu dan merasa cukup, meninggalkan ilmu kalau karena sibuk, masih masuk akal, udzur, masih masuk pabrik, masalan, sip-sipen, ndak ada waktu, ba'da subuh saya masuk kerja, masuk ini kantor, masuk pabrik. Tapi dia meninggalkan belajar, meninggalkan ilmu karena males. Sengka. Hah? Ya budhu, budhu ongghu. Sampè' matè, matè budhu. Hah? Palèng kasta-kastana orèng matè, ya matè dalam keadaan budhu nèka. Ada rèng kasta nga' nèka, pon. Seseorang yang meninggal, kemudian meninggalkan anak keturunan dalam keadaan yang bodoh. Itulah orang yang paling di alam kuburnya paling menyesal, paling kasta, paling menyesal, paling sengsara. Kenapa? Karena meninggalkan anak cucu dalam keadaan bodoh. Sebaliknya, tidak ada orang tua yang meninggal dunia, yang meninggalkan anak yang berilmu, yang berakhlakul karimah, yang beradab sopan santun, kecuali orang tersebut adalah orang yang paling bahagia, orang yang paling nikmat hidupnya di dalam alam kuburnya, di alam kuburnya. Siapa? Orang yang meninggalkan anak yang berilmu. Tayyib. Masya Allah. Dalam riwayat lain, Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ardhah, beliau mengatakan, "Man raqqa wajhuh, raqqa ilmuh." Ma'nahu, "Man istahya fi talabil ilmi kana ilmuhu raqiqan ay qalila." Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ardhah mengatakan, apa kata beliau? Barang siapa yang malu, man raqqa wajhuh, barang siapa yang malu di dalam mencari ilmu, todus mowana. Todus ka apa? Todus ka syutingan, tarèng ta' nyuting ghânèko. Ta' todus engko'. Todus apa? Sapa sè èkatodus dârina? Todus dâ' sèra, empèyan? Dâlla ta' ngajhi. Todus dâ' Musen rèya sè èkatodus. Songkan-songkan ka sèra. Sayyidina Umar adhâbu, "Man raqqa wajhuh," orang yang wajahnya malu fi talabil ilmi, raqqa ilmu ay qalila, maka ilmunya pasti sedikit. Karena todus. Ya, pajhân orèng la todus, todus dâ' kabhâghusân ghi rèpot. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-haya'u khairun kulluh, Sifat malu itu bagus. Kulluhu, semuanya. Malu bertengkar, malu buka aurat, malu melanggar perintah agama, malu meninggalkan sholat, malu meninggalkan puasa bulan Ramadan, malu meninggalkan sholat Jumat. Todus malu, pamalu nga' nèka bagus. Manakiban malu, tahlilan malu, pamalu. Todusan, todus rè mon jhubâ', mon bhâghus jhâ' todus. Buwâng mowa rèya. Rai gheddhek can rèng Jhâbâ wis. Dina bâ' rèng budhu, kèng terro apolong bi' rèng dhi' èlmo, ngajhi. Paham ya? Todus nèka terpuji. Bukan terhina, terpuji. Malu itu terpuji. Al-haya'u la ya'ti illa fi khair. Sifat malu tidak terjadi kecuali di dalam kebaikan yang dianggap baik oleh agama. Hah? Tapi mon sampèyan dâ' kabhâghusân todus, sholat berjamaah todus, iktikaf todus, ngajhi todus. Ghi budhu ongghu. Buka aurat todus orèng binè'. Maka al-haya'u 'indar rijali hasanun wa 'indan nisa'i ahsanu. Sifat malu jika dimiliki seorang laki-laki, bagus. Namun, jika sifat malu dimiliki oleh perempuan, ahsanu, jauh lebih bagus. Lebih baik. Malu jika dimiliki seorang laki-laki, hasanun, bagus, baik. Walakin 'indan nisa'i ahsanu. Namun sifat pemalu jika dimiliki seorang perempuan, ahsan, jauh lebih bagus. Hah? Dhi ana' binè' belajarin sèttong, pon, todus. Jhâ' belajarin ghâdâl, lètèr, lèdhu'. Wis. Ajogèt è adâ'na TikTok kabbhi, ta' sè towa, ta' sè ngodâ. Lah, sifat todus èlang. Hatta è adâ'na pasarèyan, hatta è adâ'na Masjid Nabawi. Hatta è adâ'na Ka'bah. Hah? Hatta è adâ'na Ka'bah. È adâ'na Masjidil Haram. A-TikTok, ajogèt, Indiaan. La ilaha illallah. Ya. Maka Sayyidina Umar, apa? "Man raqqa wajhuh, raqqa ilmuh." Ma'nahu man istahya fi talabil ilmi, maknanya orang yang malu mencari ilmu, kana ilmuhu raqiqa, ay qalila, maka ilmunya pasti sedikit. Ilmunya pasti sedikit, pasti sakonè'. Al-Imam Mujahid, beliau mengatakan, ada dua orang yang tidak akan mendapatkan ilmu. Ada dua orang yang tidak akan mendapatkan ilmu, ilmu agama. Apa kata beliau? "La yata'allamul ilma." Dua orang yang tercegah untuk mencari ilmu, belajar. Pertama, mustahyun, orèng sè todus. Nomor dua, mutakabbirun, orèng sombong. Imma wa imma nè, orèng ta' ngajhi nè. Imma karena sombong, wa imma karena todus. Arapa ma' ta' hadir ngajhi? Dhu, cè' todus engko'. Ta' ollè èlmo. Arapa ma' ta' ngajhi? Adhu, jhâ' ghun karo rè'-kèrè' sabâri' pangajiân. Lè'-dèlè' dhedhak. Napa artèna, Maji? Haji Busro. Kaulâ sampè' samangkèn ta' ngartè artèna nèka. Almarhum Ma' Jasuli rèng ngoca'. Lè'-dèlè' dhedhak, dhedhak jhâ' engko' ta' ngartè engko'. Mon lè'-dèlè' engko' ngartè, rè'-kèrè'. Oh, lè'-dèlè' dhedhak. Apa dhedhak, jâ? Masèthak ngara. Oh. Sapa ngoca' masèthak, jâ? Hah? Um, ta? Lè kancana Jasuli. Sè ngartè terjemahna ya kancana jiyâ. Ya, dua orèng nèka. Mustahyun. Mon rèng todus dinah la ngajhi neng è adâ'na dhisa kadâ', dimma? Madrasah. Ngèdingngaghi tok kopèngan. Dâgghi' toju' polè bâbâna salon, jo. Arapa ta' dhisa. Todus kok. Ghârsèt polè è dinna' terasna langghâr, ya. Aghâr sampè' ongghâ, lumayan pona. Ngghi ta' moro senneng ngajhi, bilân almarhum Haji Suudi nèka asal dâ' Pasarèyan. Kaulâ ngajhi sobbhu. Zaman mungkin 10 tahun yang lalu. Ah, ndak, mungkin 5 atau 6 tahun. Haji Suudi dâ' Pasarèyan mon sobbhu. Entar ka kaulâ, "Dik, ollè ngajhi, Dik." "Bâ, ma' ta' ollè, yâ, Maji?" "Oh, èngghi, ghâjâ' aghi' mabu siri ngajhi terros. Bânnya' sè ngajhi, kèng bânnya' sè sèdhâ." Bânnya' sè sèdhâ, ponan mandhâr moghâ padâ èsapora dhusana. Nèka angkatan-angkatan pertama, kudama nèka termasuk, ya. Nah, dhâbuna Sayyidina Mujahid, beliau mengatakan, "La yata'allamul ilma," tidak mau belajar ilmu. Siapa mereka? Dua orang, mustahyin, mustahyin orèng sè todus, wa mutakabbirun, bân orèng sè sombong. Merasa dirinya cukup dengan ilmu, merasa tidak pantas mengambil ilmu karena dianggap di bawahnya orang yang memberikan ilmu, orang yang di bawahnya. Padahal dari siapa pun, dari mulut mana pun ilmu tadi itu keluar, kita ambil. Walaupun keluar dari mulut daripada musuh. Sampèyan andi' kanca tapè budhu, andi' moso tapè alèm, ghi' lebbi manfaatan sampèyan andi' moso sè alèm daripada andi' kanca budhu. Al-jahil kalamuhu kal himar wa sukutuhu kal jidar. Orèng budhu mon omong nga' himar, mon neng-enneng nga' tembok. Punya musuh tapi berilmu, punya musuh tapi alim. Lebih manfaat punya musuh yang alim daripada punya sahabat yang bodoh. Kenapa? Sekalipun musuh, kita bisa mengambil faedah, mengambil ilmu dari mulut musuh. Tapi berteman, bersahabat dengan orang yang bodoh, apanya mau kita ambil manfaat? La ilmu, wala amal. Ta' kènè kala manfaat kabbhi. Moso, tapè èlmo, kala' walaupun dâri moso. Ya, sekalipun untuk menerima nasihat dari orang yang kita benci sangat sulit. Sangat sulit. Ya. Oleh karena ka'dinto, orèng lakè', orèng binè' nyarè èlmo, jhâ' dus-todus. Kèng rata-rata pangajiân è ka'emma bi' bânnya'an rèng binè'. Coma iyâ dâ' iyâ, omong dhibi' tok mon rèng binè', ngakan ros-terrosan. Pangajiân. Congo' rèng juwâlân huta' ka rèng binè' tok. Kambi nyellep. Dhâddhi ghâjâghâna bânnè ollè èlmo tabu'un jhân rajâ. Makna dari perkataan Sayyidina Umar ini, "Tafaqqahu qabla an tusawwadu," apa? Ma'nahu, "Uhrusu ala itqanil ilmi." Belajarlah sebelum kalian menjadi pemimpin, maksudnya bersungguh-sungguhlah kalian menghasilkan ilmu ketika masih muda. Untuk menghasilkan ilmu, wat tamakkun fi tahsilihi, wa antum syiban, sedangkan kamu dalam keadaan masih muda, ghi' mon la towa. Syabab, wa antum syabab. Mon ghi' ngodâ, ghi' remaja, ghi' kowat, belajar. Ghi' mon la towa sampèyan ta' èberri' èkala' nè'matta ngèdingngaghi, ta' bisa belajar, ta' bisa ngajhi sampèyan. Nè'matta mata ta' bisa nolès, ta' bisa mencatat sampèyan. Mompong ibadah rèya, uhrusu. Semangat. Hah? Sehingga pekerjaan kita tidak menghalangi, kesibukan kita tidak menjadikan penghalang untuk mencari ilmu. Mesthèna èlmo rèya dhâddhi udzur kaangghuy kalakowanna sampèyan. Oh, saporana. Ta' bisa. Arèya jam rutinan rèya engko'. Ta' bisa. Dhâggi' kakè mon parlo ka sèngko', dântè' marèna ngajhi. Sehingga apa? Ilmu menjadi udzur. Ibadah taat kepada Allah menjadi udzur. Maaf. Kalau Anda perlu sama saya, nanti. Ini jam belajar saya, ini belajar jam ibadah saya, ini jam dzikir saya. Lebih terhormat sampèyan. Nah, berangkat ngajhi, neng ro' jhâlân è-WA, sepeda montor bârâs nyongngo', abâli. Padahal karowan dhâddhi sè nyongngo' karo nyongngo' tok, sè nyongngo' ta' andi' pèssè karo. Mesthèna, oh, kabâlâ ghi' ngajhi, dântè' mon parlo. Ta' kèra ngorangè rejekkèna sampèyan. Mon pajhât rejekkè, tettep èdântè'. Nèka. Nah, dhâddhi, jhâ' dhâddhi penghalang. Towa, abâ' la towa, abâ', apapun jhâ' dhâddhi penghalang. Dhâddhi pemimpin, dhâddhi orèng soghi, dhâddhi orèng berhasil. "Wa idza kabartum wa sartum sadatan matbu'in." Ghi' mon la dhâddhi pemimpin, dhâddhi pejabat, la ta' ngajhi, dhâddhi tokoh masyarakat, ètoro' orèng, ètoro' bunte' orèng, dhâddhi panutan ta' ngajhi. La, terros ngajhi. Hah? "Tafaqqah qabla an tar'as, wa idza ra'asta fala sabila ila tafaqquh." Pandai-pandailah engkau sebelum engkau menjadi seorang pemimpin, karena jika engkau menjadi seorang pemimpin, fala sabila ila tafaqquh, maka sulit untuk mencari kesempatan untuk belajar ilmu agama. Bahkan tidak ada jalan. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, lafaz tafaqquh nèka berapa kali dâlem Al-Qur'an? Surat Al-An'am, "Qad fassalnal ayati liqaumi yafqahun." Tafaqquh. Benar-benar Kami telah jelaskan ayat-ayat Al-Qur'an ini, ayat-ayat tentang kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusus liqaumi yafqahun, bagi orang-orang yang mengerti, yang mau belajar. Dâri ka'emma dhâddhi orèng ngartè mon ta' belajar kadâ'? Ta' bisa kaulâ sampèyan dhâddhi orèng ngartè mon ta' belajar. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Orang yang dikehendaki menjadi orang yang baik, tandanya adalah orang yang mau tafaqquh, belajar. Mon sampèyan ghellem ngajhi, ghellem belajar, mau kita bergabung di majelis ilmu, berarti ketahuilah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharapkan kita menjadi orang yang baik. Khair. "May yuridillahu bihi khairan." Khairan indallah. Bagus mongghu Ghustè Allah. Sèra? Orèng sè belajar. "Bal kanu la yafqahuna illa qalila." Mereka tidak mau belajar kecuali sedikit, kata Allah. Sè ghellem nyarè èlmo, sakonè'. Bahkan di dalam urusan peperangan, yang jelas peperangan tadi itu diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din, liyatafaqqahu fid dini wa liyundhiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Allah Ta'ala berfirman, "Wa ma kanal mu'minuna," tidaklah sepatutnya bagi orang yang beriman, ai la yanbaghi, mereka yakhruju jami'an liqitali aduwwihim, mereka keluar dari rumah mereka, keluar dari daerah mereka, dari tempat-tempat mereka untuk melakukan peperangan, menghadapi musuh-musuh mereka. Tidak sepatutnya. Akan tetapi, "Falaula nafara min kulli firqatin," kalau saja, "fahalla kharaja min kulli firqatin jama'atun tahsulu bihumul kifayah," kalau seandainya ada sekelompok golongan, dia tadi itu mau belajar tentang ilmu agama, maka ini jauh lebih baik. Urusan perang, loh. Tidak dianjurkan keluar semuanya. Tidak dianjurkan untuk mengikuti peperangan semuanya. Fahalla kharaja min kulli firqatun. Fahalla min kulli firqatin jama'atun. Mbok yo ada yang keluar untuk belajar agama. Yang untuk mencukupi fi dinillah, di dalam ilmu agama. Kemudian, "Waliyunziru qaumahum idza raja'u." Jika dia pulang dari tempat belajar, mondhuk è Pasuruan, mondhuk è Kediri masalan, mondhuk è Jawa Tengah, mondhuk è ka'emma. Dhâggi' mola palèman, "Liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Mola palèman ka masyarakatta, palèman dâ' kampong asalla, tempat halamna, ha? Memberikan tanzir, memberikan peringatan kepada masyarakat sekitar, membuka majelis-majelis ilmu. Nèka hebat, karena agama tanpa ilmu tidak akan hidup. Al-ilmu hayatul Islam. Ilmu tanpa agama, matè. Wa imadul iman, kekuatan iman adalah ilmu. Tanpa ilmu, rapuh. Mondhuk. Hah? Molaè dâpa' molè ka bungkona, ngala sè ta' patè ngartè. Yâ la towa ghi' dhâddhi pamimpin bhâi, ghi' dhâddhiyâ toko bhâi, la towa. Pon karè du'a tho'. Ghântè generasi muda. Kana' bilâ, Cong, tobugghân engko' ngakan bujâ, can. Iyâ sè ngakan bujâ. Dhâddhi imam molè ghi' kènè', sampè' towa, sampè' para' matè, dhâddhi imam malolo. Ta' aberri' kasempatan sè laèn, cè' la bâca'na. La tar-centaran malolo bâcana. La karna lèsanna ta' patè fasè. "Inna a'tainakal kautsar." "Fasholli li rabbika wanhar." La, èdhântè dhiyâ bâcana la. Yâ, odi' maca Qur'an tar-centaran dhiyâ. Maksa. Nah, dhâddhi parlona èpamondhuk, èpangajhi, èpasakola, ya. Supaya napa? Supaya belajar, betul-betul belajar, ya. Khusus talibul ilm, orèng sè nyarè èlmo. Ghi mon sampèyan ajhâling ulama, dâ' remma, ta' moro dhâddhi orèng alim nèka ta' langsung dhâddhi alim, belajar kadâ', "Laisal mar'u yuladu alima." Tidak ada satu pun daripada manusia yang terlahir dalam keadaan alim. Al-ilmu bit-ta'allum. Ilmu harus kita pelajari, bânnè warisan ilmu nèka. Al-ilmu nurun, ilmu jâ nurun, can. Nurun jâ ma'nana cahaya, nurun. Orèng mola ta' andi' èlmo, pas dhâddhi toko, ya wis, ngalantur dhâddhina. Wal jaradu lan lawang. Kalèro, Yai. Wal jaradu lawang. Bânnè lawang, Yai. Apa? Walang. Wah, iyâ, walangè dhi' lawang, Cong. Oh, pènter marè sè towa jiyâ. Adâ' kalan sakalè. Nah, dhâddhi mon kaprèsètta orèng budhu, èngghi kaprèsèt. Kaprèsètta orèng budhu, ya hanya abâ'na sè calaka. Tapè kaprèsètta, tergelincirnya orang yang bodoh tidak menyebabkan apa-apa. Hanya dirinya sendiri yang akan jatuh. Tapi tergelincirnya orang yang berilmu, orang yang alim, tapi tergelincir, ya, artinya ilmu ta' manfaat. Rosak ommat nèka. Hah? Maka ayo belajar. Sampun kan pemerintah apa? Wak Mudin. Apa jâ? Wak Mukidin. Apa artinya Wak Mukidin? Belajar apa nyamana? Sampè' bi' pemerintah sampè' wajibaghi Wak Mukidin nèka. Apa sè Wak Mukidin ya? Sekolah apa sè nèka la? Bâdâ maha? Wajib madrasah dan madin. Ah, wajib, iyâ, masih la malaèkat sè nyoro. Mon bapa'na sè budhu, ta' èpangajhi, ta' èpasakola, ta' èpamondhuk, ta' èpabhâlâjhâr, iyâ tetep budhu. Sampè' pemerintah nèka berusaha nga' nèka Wak Mukidin nèka. Iyâ ta' ghellem bhâi kènangan. Wallahu a'lam. Ta' tertarik pona. Sekolah madrasah dhâddhi apa? Iyâ dhâddhi orèng dhâddhi apa? Sekolah negeri, SD, SMP, SMA. Apa ya atas SMA aja? Ada lah. Ya kèrè es wawan aja lah. Dhâddhi molaè ghi' kènè' belajar ragu rezekkè. Wah, mon ta' andi' ijazah ngakan apa, Cong? Ngakan nasè'. Ngakan apa? Kaulâ ta' andi' ijazah, ya ngakan, rè. SD ta' lulus, urusan rejekkè, lho. Mon saompamana orèng ngakan kodhu andi' ijazah, Pak. Orèng ghilâ ro ta' kèra ngakan. Ngakan kaulâ, nyatana, masih ta' andi' ijazah. Molaè Agustus sampè' ba'da Molod, dâ. Ngakan berkat malolo, dâ, korang dâremma, kojâ kè ngempal. Mara. Iyâ, bâdâ ijazah kè nganggur, ghâbây napa? Jhâ' rèng rejekkè rè bânnè polana lulusan kassa, lulusan nèka. Sekolah luar negeri, iyâ, pengalaman. Kè nganggur, ghâbây napa? Masih ta' andi' ijazah mon sibuk. Sè sèttong bu' masibuk. Ngoppè' ijazah tok, dâ' bârâ' dâ' tèmor. Kaulâ ta' bâji' enten, tapè aghâma rè penting. Silakan Anda mau sekolah SMA, SMP, tapi agama. Lah, ini ta' sinkron nèka. Hah, ta' tertarik, dhâddhi ta' napa, ta' balance, ya. Ta' imbang, Pak. Padahal ilmu agama, agama yang akan kita bawa mati ke akhirat. Agama yang akan kita tinggalkan untuk anak-anak kita. Tapi ternyata orang tua sudah salah mendidik. Mereka diajari tentang ragu di dalam rezeki. Padahal rezeki bâdâ sè ajamin Allah Subhanahu wa Ta'ala. La gharbata lil alim wa la watana lil jahil. Tidak ada tempat mengembara bagi orang yang bodoh. La gharbata lil alim, tidak ada tempat mengembara bagi orang yang alim dan tidak ada tempat berteduh, bernaung bagi orang yang bodoh. Orèng alim andi' èlmo, sabâ' è kamma bi' kabhuto. Orèng budhu, la'-sella', wet-ruwet, kos-lekko. Jhâ' la budhu. Èsoro apa? Mangkana apa? Tafaqqah qabla an tar'as. Pandai-pandailah engkau sebelum engkau menjadi seorang pemimpin. Apa pemimpin ta' andi' èlmo? Rosak, Pak. Jhâ' mimpin naghârâ, jhâ' mimpin dhisa, mimpin rumah tangga budhu, cara kalacèr. Mimpin masyarakat, mimpin tahlilan, bâ, mon ta' andi' èlmo, bâ, ngako adâ' èlmona masih mimpin tahlil. Dhâddhi modin, bâdâ èlmona. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, bi' noding dâ' iyâ. La ilaha illallah. Wah, modhuk dimma jiyâ. Essip kana', tahlil kana'. Fasih. Wah, karo dâ' iyâ cè'-kècè', ta' osa ngajhi, ta' osa mondhuk, ta' osa belajar. Nah. Sè lebbi towa. Neggu' mik, afdalu dzakari, kobâ. Afdalu dzikri kok. Rosak ta' rosak? Rosak. Dhâddhi mimpin tahlil ta' ngajhi. Dhâddhi modin atanya maca talqin, ya, bâdâ èlmona. Mon mayu tekka lakè', mon mayu tekki binè', man rabbuka, man rabbuki, berarti lakè' mon ka, berarti ki mon binè'. Èbâca kabbhi, man rabbukaki, wa man nabiyyukaki. Rèng la ta' ngartè karo sret ka, sret ki. Èbâca kabbhi. Ala kulli hal, orèng budhu. Ngeruwetè. Ki terserah, kaulâ cuma menyampaikan ka sampèyan, terserah sampèyan pon ana' èbâdhâddhi orèng alèm, èbâdhâddhi orèng sè faqih, èbâdhâddhi orèng sè, terserah. Terserah. Hah? Kaulâ hanya menyampaikan. Parkara rèng towana sè ta' terro, ki terserah ponan bâcaan. Mungkin omongan kaulâ la ta' patè èdingngaghi, artèna ta' patè paju. Tapè ghu-lagghu sampèyan bhâkal onèng kedudukan orèng alim neng akhèrat ghu-lagghu. Mon mangkèn, maaf, kan sèbu. Kadhâng-kadhâng, kita salah mengambil panutan, salah mengambil orèng Islam mangkèn, salah mengambil menjadikan idola nèka kalèro idola. Ya. Bânnè kaulâ ta' senneng dâ' orèng sè viral-viral, orèng alèm, orèng sè faqih, orèng sè saleh, ya wajib kita viralkan, Pak. Kita sebarkan video-video mereka, orang alim, orang yang saleh, malè èlmona manfaat. Arè mon èlmo tadâ', terus apa sè èsampayaghi sè tadâ' sombherra, ya, mondhuk dâmma, sapa ghuruna, cara kalajâr dhâddhina. Adapun sè viral, sè alèm, sè saleh, atqiya, ulama, fuqaha, hulama, sebar. Ya, malè bânnya' orèng ngartè, malè bânnya' orèng paham tentang èlmo aghâma. Nèka. Ya, mandhâr moghâ nèka dhâddhiyâ motivasi, ya. Dhâddhi untuk penyemangat untuk belajar èlmo, ya. Tèghâl pon. Masè sampèyan la ta' neggu' buku, ta' neggu' kètab, ngajhi bhâi la. Ngajhi bhâi la. Iyâ, songghun ya, ta' kasè dâpa' ka bungko, kabit nyèklak ka sepèdana la kaloppaè, apa ghellâ'. La ta' ècatet. Awâ'-wâwâ' saya tao anu, abit ghâllu ngajhi. La kèyaèna sè sala. Masya Allah, semakin seneng èlmo, semakin orèng nèka berarti semakin bânnya' kabhâghusânna. Ya, amin, Allahumma amin. Dhâddhi nèka, Kata bânnya' penjelasna tentang nèka, saongghuna, ya, mon la orèng nèka pon dhâddhi tusawwit, yakni siyadah, rata-rata orang yang li'anna man sawwadahun nas, karena orang yang ditokohkan oleh manusia, yastahyi ay yaq'uda maq'adal muta'allim khaufan an ri'asatih indan nas. Kebanyakan kalau sudah menjadi tokoh atau ditokohkan oleh masyarakat, dia akan enggan, malu, yastahyi maq'adal muta'allim, dia akan malu duduk di tempatnya orang yang belajar. Rata-rata pona. Khaufan an ri'asatih, khawatir atas riasahnya, indan nas, tako' toron martabatta, jatuh nama hamba. Apa ya mon nyalon, neng budi, keng kamerana bânnya'. Wah, Masya Allah ya, luar biasa, Bapak. Ih, aduh, cè' la bellu' tètèi oli. Cè' tètèi oli, ta' èberri' oli, ta' kennèng tegghu', licin, pas ètegghu' ètètèi oli, tambah ta' kennèng tegghu'. Nah, maka Sayyidina Umar nèka apa? Al-hith, memberikan semangat, memberikan motivasi ala ziyadah minhu, ay minal ilm. Memberikan motivasi untuk selalu menambah tentang ilmu agama qabla siyadah, sebelum antum semua menjadi panutan, sebelum Anda menjadi seorang pemimpin yang ditokohkan. Li ta'zimi siyadah, karena mau tidak mau orang yang ditokohkan sabâ' ya ada, Pak. Hah? Tempatnya tokoh ya di depan, tempatnya orang yang besar ya di depan. La bâdâ ka'anto ghi pon la toju' neng negghu' dhâmpar, gengsi. Ah, gengsi. Rata-rata nèka Sayyidina Umar sè adhâbu, bânnè kaulâ, kaulâ cuma menyampaikan ka panjhennengngan. Oh, para sahabat nèka. Tambah towa, tambah seppo, tambah seppo, tambah semangat ngajhi dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dengan keterbatasan macam-macam, mata, telinga, pendengaran, kekuatan, ya, kesehatan sudah menurun. Tapi mereka sama sekali tidak menjadi alasan semuanya itu. Ya, justru semakin semangat. Wa qad ta'allama ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kibari sinnihim. Al-Imam Al-Karmani mengatakan, "Saya menyaksikan sahabat itu, mereka-mereka yang tua tidak menjadi tua renta, tapi tidak menjadi alasan atau penghalang untuk mencari ilmu." Masya Allah. Nah, samangkèn nyatet karè nyatet, pulpen la bâdâ, kertas bâdâ. Zaman lambâ', tolang. Hah? Nyatet bhâreng mangsèn. Maca, aduh, sulit, sulit. Ètolès è tolang, ètolès neng kolè'. Samangkèn pon macem-macem pon. Fasilitas luar biasa, listrik. Bilân ngajhi mosengan, ngajhi langghârân, adâ' listrik kaulâ notot bilân. Langghâr kassa', langghâr kassa', langghâr Maji Busro, langghâr Ma' sèra, Ma' Halil, Ma' Rasid, Maji Suudi. Nèka santrè kabbhi, Pak. Padâ mesti kabbhi, getton kok. Adâ' sè ngajhi la. Ghi sampèyan saksèyaghi, pon. Para' maghrib, pon. Sampè' marè maghrib, abâsaghi, pon. Adâ', pon. Sè abhâlâjhâr nèka sobung, ponan. Sè manca Qur'an, sè ngajhi, sè nambah èlmo aghâma tadâ', ponan. Ghânèka, pon, sè terjadi. Terros sampè' èlmo-èlmo benar-benar tadâ' èlmo. Adâ' orèng alèm sakalè. Sè bâdâ karè orèng sè budhu, akhirnya menjadikan seorang pemimpin, seorang panutan orang-orang yang bodoh. Naudzubillah. Ya, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè bisa memberikan semangat untuk belajar èlmo aghâma. Wallahu a'lam bishawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك.